Hello. Hunise? Kineka ase? Bhali ase. Ai, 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 moi ke pahori kena jaise na apni? Bosti te kam thaka karne moi ahi dise to. Oh, acha, acha. To, kineka bosti laga environment tu kineka bhal na bia ase? Oh, bhali ase. Bosti bhali. Apni bishi yat kurise, video te eman kotha kurise, comments te bi Abodong kote ase hudi thake, etu karne moi call kuri ase. To viewers khan ke bi bosti jaise de kiba ki koi sabi. Oh, viewers khan, ami duijon tu poila para first time thaka time te para, china chini thaka time te para, ami khan tu video banai na ase, hoile bi tai para bi moi ke miss kuri ase, moi para bi tai ke miss kuri ase. Hoile bi ekdin nahole ekdin tu log pabole ase, mon dangor kuri na thakibi. Acha. Aro moi la channel tu aro na chara nai moi. Aro moi video lagai thakibo Christmas time te hoile bi kina enjoy kure ami khan dikhai dibo. Aro ajikali tu moikhan ghor olop banai ase, etu karne olop busy ase moi bi, etu karne ajikali tu video dhalibo napare, etu karne aha time te bhal para sai thakibi. Etia na? Oh. Athong pra bi bishi miss kuri ase koise. Moi etia tai ke call kuri na conference lagabo. Moi khan tinjon kotha kuribo. Tai ke bi kotha kuri sabo dei. Oh, chalo, chalo. Hello. Kotha. Hello. Hello, Abodong. Oi. Hey, good evening. Good evening. Kineka ase bosti to? Aya, bhali ase o. To apni bosti jai na apni kineka lagi ase? Etu khushi pai ase na nai? Oh, bishi khushi pai ase. Moi to apni la khobor ekta huni na moi to bishi afsos bi lagise. Aha sal to apni Dimapur te nohoi na bosti phale puribole ase koa ase, etu hosa na misa ase? Oh, etu tu hosa ase. Etu tu Dimapur te bi kun bi nai, aro uncle la ghor te bi manu bishi hoise na. Etu karne moi la CR tu ulai na Kiphire te puribo niki na didi khan para koi ase. Etu karne yate puribo lagibo, upai nai. Eku nohoi. Kote kote purile bi kitab tu etu hi ase na, lesson tu etu hi ase. Hoi, to hoi. Apni Dimapur te purile bi, bosti te purile bi, apni mon dina purise koile to Dimapur laga lesson bi bosti te bi etu eki ase. Apni mon dina bhal para puribi, aro ekdin apni bi ekta bhal ekta success howa piche te apni la life tu kote ki kuribole mon jai ase apni paribo. Hoi, hoi. Mon dina hi puribi. Thik ase. Moi kobole mon jai tu. Thik ase, thik ase. To apni bosti puncha piche te apni laga bosti tu kinika change ase na nai? Na poila nishina ase na etia tu change hoi ase? Etia tu bishi change hoise. Bishi change hoise na? Hoi, hoi. To apni etu, moi tu jun video ena banabole bi para nai, apni sai ja piche te hi ena khobor paise, apni jabo tu khobor tu naja age te para bi hunise hoile bi, moi bi busy, apni bi busy, exam hala time te ena kurina moi tu jun bi bhal para log kuribo para nai. To viewers khan tu hoile tu Abodong kote ase na koina hudi thake. To moi la viewers khan ke bi apni ki message dibole mon jai ase? Acha, Koka Athong la viewers khan ke moi ekta kotha kobole mon jai tu. Biya napabi, moi jun tai bi kam te thaka time te ami ekdam thalibo ja time te moi jun bi ekdin nahole ekdin tu log pai thakise, moi jun exam thaka time te log pai thakise. Hoile bi tai para bi video banabo ena koi thakise. Hoile bi moi bi time pa nai, etu la opor te moi exam thakise, etu karne moi dhalibo para nai. Koka Athong bi biya napabi, aro moi bi summer break te parise koile ahibo, etu time te bhal bhal video dhalibo koina moi etu koi di ase viewers khan ke. Thank you so much. To, koa nishina, Aji rati to hoile to apni ke bi bishi miss kuri thakise. To Ajo TV Naga moi duijun bi apni ke phone kuri nai, kinika ase, bosti te kinika boi ase, etu ekbar apni ke bi kotha koile bishi bhal hobo koine moi duijun bi phone kurine enika kotha kuri ase. To ama baba khan sob bi thik thak hi ase na? Oi, bhal hi ase. Bishi bhal, bishi khobor ase. To apni aha sal to tate purise koile bi enika phone te para contact kuri thakibo, aro apni kitiaba mon napungcha ekta mon situ hoine enika thakise koile tu phone kurina hudibi. Jana tak to hoile tu apni ke bi enika mon dangor kuribole laga kotha bi kobo, aro ekta khushi napai na thaka din te bi ekta khushi laga kotha bi enika ekta ekta kotha koi thakibo. Etu karne time to time te, time pa time te phone kuri thakibi de. Oh, ami khan bi time pa time te call kuri thakibi, ami khan para bi kuribo. Hoi, hoi, hoi. Thik ase, to good night de. To thik ase, to sapna bhal kuribi, aro to te jaile bi koa nishina apni yate town te ki shikise, etu bosti te bi niyom bhal tu ena thakina jabi de. Oh, thik ase, thank you. Video te Chalo, etu sob manu bi. Video te khushi para log kuribo de. Oh, chalo, chalo, good night. Chalo, sob manu bi good night de. To. Christmas and Happy New Year. Good night. To Happy Christmas and Happy New Year. Bye bye. Christmas and Happy New Year. Good night. Oh, bye, good night. Oh, good night. Okay, bye bye.